Bala dodagom konga supahma. Hello, Mising réngam kumpasudung, ngo dung supak sé ngolu Lakhimpur town sé, sé ngolu Mising rest house so tala so ngo gísala dung. Odokké sopé kanamé, sé Lakhimpur sok Mising student kídídé ngolukké 1 October do kangkin kébang pati émna, émpila so rest house so bulukké aíké college lokké Mising student kídídé supak bulu kristi songkai sula dung, hor bulu odok competition no nami pénam émdak, odokké okolo kangkin kébang dém patiyén, kapé patiyén, séko séko gíyén, ngo dém Mising réngam nolu kolopé ngok tanmoyé, odokké so Mising réngam kai, kapol. Guys, kato, odokké supak sé Lakhimpur jila lok kangkin kébang ngolu pesi kettori budung, odokké semua dapat doi kota. Édílo kangkin kébang patiyén, okko kapin kapin program dung ni song ajak. Appíng Lakhimpur réngam odokké appíng Mising réngam sé Donjit Gam YouTube channel sokké ngolu Lakhimpur kendriyo kangkin kébang bané ope lokké kumrík supodung, nolum appíngém lubi pala airum mépodung je, gíné ditagé kídí démpé. Sinding sin, apune 1 October longé do, longé lobung ager tarung kokki, Lakhimpur Tyag Khetro lottalo ngolu Lakhimpur kendriyo kangkin kébang dém banam din tarungém rutung, émpila appíng réngamé, appíng college college lo koril duné, aomangém, korin ngolu korin ajoném, odokké appíng Mising réngamém, gídum kadum sulangka émna ngo kummo kummola kumpadung. Édé kangkin kébang longé do ngolu gasum ko ngolu ager tarungém latung, nolu appíngé sé bík channel so kabék dupé gumrag competition ém latung, Mising quiz প্ৰথমবাৰৰ কাৰণে, kangkin kébangor itihasot sage Mising quiz édémpé langkupé mang ngolu Mising quiz ém latung eibar, kangkin sunam protijogita, yumdang air do, fashion show competition, odokké sinda airum mépopénamé ngolukké airum nitom mojom molapném, Mising lok nitom mojom molapném goglíktung, yumadém ngolukké dírbí yumdang sini, émpila appíng réngamé gídum kadum subilangka émna kummo kummola kumpanam. Sa, Lakhimpur kangkin kébang, Lakhimpur kangkin kébang, TMPK. Tatok odokké takam Mising réngam Lakhimpur kangkin kébang do 1 tarik do gílangka émna takam lopé gílang sokolo.